cyfarchion o westy yn Telford. Wel, rhwng Telford a Ironbridge, dweud y gwir. Felly, just off y draffordd i bob pwrpas. Be dwi'n neud mewn gwesty rhwng Telford a Ironbridge, dwi'n gweld chi'n holi? Wel, dwi ar y ffordd i Loughborough ar gyfer ras traws gwlad. Rhedeg i Orllewin Cymru, ydyw, chi'n gweld o'r fest. Yn ras, wel, mae o'n British Cross Championship, felly ras ola y bencampwriaeth yna, mae'n gyfres o'r rheini wedi bod oedd y gyntaf Nghaerdydd nôl y mis Hydref, ond mae hefyd yn dyblu fyny fel yr Inter-Counties, maen nhw'n ei alw fo, so ras rhwng sirol am hwnni yn Gymraeg, so hwnna. Felly, ia, wel, dwi'n trio edrych mlaen. Mae'n dipyn o trec fyny i Loughborough a Aberystwyth rhyw 2 awr a hanner, felly nes i benderfynu dod yn hwyr neithiwr a torri'r siwrna yn fan hyn yn Telford. Ac, ia, di cael noson fach golew o gwrs, dweud y gwir, yn y gwesty digon di-rain yma. Ond di cael croeso yma, a di carfod hogyn Cymro Cymraeg o Gaernarfon bore yma, fodd y duty manager, nath o gnesu'n uwd i fi, chwarae teg, rhaid fi gael uwd cyn ras. Ond, ia, edrych mlaen at redeg pnawn yma, na i drio recordio cwpl o vlogs o'r bencampwriaeth. Dwi'n gwybod beth ddisgwyl, dwi'n neud am y profiad y fwy na'n byd, dos am pwysa, mae'r safon yn mynd dod yn ofnadwy uchel, felly dwi jyst yn mynd i redeg yng ngora. Mae yna 9 yn y tîm, 6 i sgorio, felly na i jyst trio gorffan mae'r uchel y gallai, trio sgorio i'r tîm gyda look, a gweld sydd eithi, fydd i'n neis gweld cwpl o redwyr dwi'n ffrindio fan nhw, Mark Horseman yn un, a John Collier yn un arall, dwi'n gyfarwydd y gosydd yn y tîm. Felly, ia, fydd i'n neis cael rhyw rhedeg i dîm unwaith eto, a mae wastad yn gret i gynrychioli Gorllewin. Ia, felly dwi wedi cael wythnos weddol ysgafn wrth yma, gyda wythnos fawr iawn wythnos diwetha dros 80 milltir. Wythnos diwetha yn gynnwys sesiwn speed, elldydd, nes i sesiwn elldydd hefyd, a run tempo ar y cae hefyd, felly 3 sesiwn, 2 sesiwn mewn ffordd, a wedyn run hir, oedd yn 23 milltir yn diwedd, felly, ia, sesiwn wythnos eitha trwm mewn ffordd o marfer wrthnos diwetha, felly wrthnos yma dwi wedi lleihau dipyn a cael wthnos debyg i be fyswn ni'n gael wrth baratoi ar gyfer ras, os na fyswn ni'n paratoi ar gyfer marathon, felly. Ia, felly, dwi'n bod, nes i ddim wir wneud hynny, ges i'n fy tip arferol cyn y ras traws gwlad yn Penbre, felly gan i weld os wneith o wahaniaeth heddiw bod fi wedi cael bach mwy o orffwys os yma ddim wedi rhedeg mor galed yn ystod yr wythnos. Wel, dwi wedi cyrraedd preswyl tol ebyn hyn, lle mae'r rasio heddiw. Mae'n dweud bod o'n agoriad llygad i ddeud y lleia. Mae'n anferth, mae'n fatha steddfod, ond dwywaith y maint. Ia, felly mae'n fwy na ben i'n disgwyl i fod yn onest. Dwi'n sy'n crwydro rownd ar hyn o bryd. Dipyn amser tan yn ras i, fel ddech chi'n eich ddechrau tu ôl fi fan'na, mae'n siŵr. Ystol dina yma, o'n i wedi brad cael coffi bach ar y ffordd heb lwyddo, felly o'n i'n meddwl cael coffi bach o, mae gennau gwbl oriau tan y ras, ond dwi'n ei weld bod panad yn 2.50, felly fel cardi da, bosib na i sgipio y coffi. Race for 4 kilometres, looking out for the likely they favourite Lewis Sullivan, Suffolk, Abu Sad and the Ben Peck. Both of them have been
up there in the Cross Challenge, but also in the English National Championship. So look out for. Go, Henry! Well done, Frank! Go, Frank! Go, Frank! Go on, Reece! Go on, William! Keep up it! Go on, William! Go on, Frank, go on, boy. Go in. Push, Colby! Keep on, mate. Well. Iawn, dwi'n ôl yn y car rwan. Wedi rhedeg. Cael bach o warm down. Mae wedi tywelu dipyn ma wan, unwaith mae'r rhasys plant di bod, rhasys ieuenctid, felly wel, da chi'n gweld y lle'n tywelu, felly lot o rieni, cefnogwyr yn mynd. Ond, ie, mae yna dipyn o giw i fynd allan, felly, os o'n i'n cael warm down fach tra bod fi'n disgwyl. Ia, siwrna hir nôl o'n i Aberystwyth ar ôl ras erchyll. Dwi'n meddwl di'r unig air oedd y mwd yn ofnadwy. Safon, o'n i'n disgwyl i safon fod yn uchel, ond oedd o'n just yn, ie, dwi'n wedi gweld y fath beth, ynddo. Dwi'n meddwl bod fi wedi rhedeg yn arbennig o dda, ond o dan yr amgylchiadau, dwi'n meddwl bod fi wedi bod yn oce. Dwi'n meddwl mae fi oedd ail sgoriwr y tîm Gorllewin Cymru, felly gorfod bod yn ddigon bodlon efo hynny am o'n i. Dim syniad lle o'n i o ran y ras. O'n i'n agos i'r blaen, dwi'n gwybod y cymaint o hynny. Ond ia, oedd y safon yn wellgod. Chi'n gweld rhai o'r bobl yma, da chi wedi gweld nhw'n rhedeg ar teledu ac yn y cylchgronau ag ati. A ia, gweld nhw ar y llinell wrth o'ch ochr chi, mae o'n, ia, a wedyn gweld nhw'n rhedeg i ffwrdd i'r pellter, mae'n dod a'ch traed chi nôl i'r ddaear yn bendant. Ond ia, brofiad da dwi'n meddwl, a wedi mwynhau, bod fi ddim yn mwynhau ar y pryd, ond dwi'n meddwl fydda i yn sicr yn edrych nôl yn efo fel profiad gwerth chweil. Felly, ia, edrych mlaen i gael panad fach yn rhywle rwan ar y ffordd nôl. O ia, a mae Cymru yn herio Lloegr yn y rygbi wrth gwrs, felly o leia fi gynnau rhywbeth i'r anfon efo ar y ffordd nôl.